Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Meyrimdi urayımdı Allah Taala'nın atı menen başlap, jaratkan Allah Taala'ga maqtoolor, paygambarыбызга salam salavattар aytıp, hurmattуу atalar, hurmattуу jamaat, jaratkan Allah Taala ıyık cuma günün berekeli kılıp, ıyık cuma gününde jaratkandan ümit kılıp, tilek kılıp, qadam taşlap meşitke kelip oturasızlar. Allah Taala jalpı tilek, ümitlerimizlerdi kabul kılsın. Iyık cumanın hurmatında İlk cuma günü Allah'ın rahmetine tatıktı bolğonlardan, cumanın berekesine koşulganlardan, cuma günü tozoktan kurtulganlardan, cuma günü beyişke kirgen insanların katarına koşsun. Bugün biz sizler menen Allah'ın pendelerinin jakşı sıfatları tuuralı. Muna ошол sıfatlardan birisi bul, jumşaktık, kiçipeyildүүлük jönünde söz kılabız. Allah Taala keremetli Kur'an'da Cuma namazda köpünçe uşul adamdardын курк мүнөз адеп аклагына басым жасап атабыз. Мына ошол Кудай Таала сүйгөн эң жакшы амал, эң жакшы ибадат бул мына ошол жакшы курк мүнөз. Кыяматта таразада дагы эң оор нерсе бул адамдын курк мүнөзү. Бүгүн дагы мына ошол курк мүнөзгө байланышкан жөнөкөйлүк же болбосо жумшактык, кечиримдүүлүк темасында сөз кылабыз. Allah Taala keremetli Kur'an'da imandolарды sıfatap وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Al imanlı pendelerge cahiller, buzukular söz aytkanda bular قَالُوا سَلَامًا aman bol, tınç bol dep je bolbosam unçukbastan taşlap ketet deydi. Alar menen tenteke teңелip terek boyu sekirbeyt deydi. Al-hilmu jumşaktık bul. Doptun nefsi en hayacanil gadab. Adam açuulanıp özün koyorga jay tapпай kalçıldap kalgan uçurda özün karmay bilүү mına ошол jumşaktık. Araf suresinin 199. ayatında Euzu billahi mineşşeytanirracim. Khudil afwa wa'mur bil urf wa'rid anil jahilin. Keçirimdүү bolgun, jakşılıkka buyrugun. وَاَعْرِدْ عَنِ الْجَاهِلِينَ özün dağı oroylordan, kıykırganlardan, cahillerden alыс bolgun deydi. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ jakşılık menen jamandık teң emes, bir emes. اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ jakşısından başlagın. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ seni menen digin dosunun ortasındağı ne? Düşmandıktın. Seni menen düşmanının ortasındağı nerseni jokko çıkarıp keannahu valiyun hamim ne bir boluş üçün, intimak boluş üçün mına ошол jakşılık menen жооп bergin deydi. Allah Taala Şura suresinin 43. ayetinde "Ve lemen sabara" kimde kim sabır kılsa, "Ve gafar" sabır kılıyla koybostan oşoga ıza bergen adamды keçirse, "İnne zalika min azmil umur" çındığına mına ошол улуу işlerden deydi. Любой адам кыла бербей турган bardıq adamın kolundan kele örbeyi turgan iş deydi. Biri sizge ıza verse, jakalaşsa, birinciden sabır kılat kes, sabır kılıyla koybasan, وَغَفَرَ keçirip koysanız, mına ошол nerse, اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْعُمُورِ mına ошol nerse en çoğ ulu jumuşlardan, ulu işlerden deydi. Bunu bardıq adam kıla örbeyi etken. Mına ошol jumşaktık tuuralı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadislerden toktolabız. Bul jumşaktık, Allah Taala kimge nasip kılgan bolsa, bul adamды koozdop, eң bir Kudayın asındağı jogorku darajaga alıp çıga turgan sıfatlardan. Adam namaz menen, orozo menen jetpegen nersesine adep ahlak menen, kulk münöz menen jetet. Wa öte bir köngül boyup, dikkat menen, mına ошол har bir sözgө bir hareket kılıp, ugup, ukkandan keyin uşunday boloyun dep olturgan bolsoңuz, inşallah Kudayın asındağı siz eң baalуу adamsız. Ali ibn Abbas radıyallahu taala anhuma qal, İbn Abbas aytat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi. Qala li Aşacc ibn Abdülqays. Aşacc degen sahabaga Peygamber mınday deptir. İnne fike hisletayn. Sende iki sıfat var. İki kasiyet var. Yuhibbuhuma Allah. Mına ошол sendeki iki sıfatты Kuday süyöt. Alar el-hilmu vel-ana. Bul ошол jumşaktık anan oor basırıktı, salabattуулuk deydi.
Ey Aşac, sende bir sıfat var, al sıfatты Kuday süyet, sendeki al iki sıfatты. Al iki sıfattın birisi jumşaklık, ikincisi salabattуулuk, oğur basırıqtığı bolu deydi. Ana Ayşe radıyallahu teala anha qalat, Peygamberдің juwayı Ummul Mu'minin imandılarının apası Ayşe öz bunday deydi. Qala Rasul sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber bunday degen, İnnallaha rafiqun yuhibbur rifqa fil amri kullih. Çındığında Allah Teala rafiq, jumşaktardı süyet, jumşaktıqtı jaktırat, fi kulli amr, bardık işte deydi. Fil amri kullih, bardık işte Allah Teala jumşaktıqtı, keçirimdүүлüktü, mına oşal adamlarga sılık sıpayı olğandı süyet. Allah özü sılık sıpayı eken, özüne okşap sılık sıpayı olğandарды süyet eken. Ayşe öz Peygamberden ikinci hadisi jetkirip, anna Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal, Peygamber bunday degen, İnnallaha rafiqun yuhibbur rifqa. Allah Teala jumşaktıqtı süyet. Ve yu'ti alal rifqi ma la yu'ti alal unfi. Jumşak adamga oroylarga berbegen nerseni velet. Ve ma la yu'ti ala siwa. Ne oşol jumşaktardan başkaga berilbey turgan jakşılıkты Allah Teala jumşaktarga gana beredi deydi. Allah jumşaktardı süyet. Başkalarga berbegen niyamatların mına oşol jumşak bolğon insanlarga öğret deydi. Ayşe öz Peygamberden keyingi hadisni jetkirip, anna Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal, Peygamber bunday degen, inna rifqa la yakunu fi şeyin illa zanahu. Bul jumşaktık kaysı nersede olsa, zanahu oşol nerseni qoozdoyt deydi. Çırayın keltiret deydi. Körküne çıgarat. Jumşaktık bul, adamlarga sılık sıpayı bolu, sılıktık, sıpayılık, bul kaysıl nersede olsa, oşonu körküne çıgarat. Ve la yunza'u min şeyin illa şanahu. Kaysıl nerseden oşo sılık sıpayılık, jumşaktık ketken bolsa, anı buzat deydi. Körkün talkalayt deydi. Demek, adam balasının dağı qoozdugu bul, sılık sıpayılık menenken, buzuluğusu, başka oluğusu bul, mına oşol adepsizlik menenken. وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال جرير بن عبد الله aytat. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Peygamber bunday degenin men uqqanmın. Men yuhramur rifqa yuhramul hayra kullah. Kim sılık sıpayılıktan, jumşaktıktan nasibesiz kalsa, kimge sılıktık, jumşaktık buyruğu kalsa, al adamga jakşılıktın bari buyruğu aptır deydi. Kim sılık sıpayılıktan ayrılgan bolsa, al jakşılıktın barынан ayrılıptır. Oroy bolsoň ayalың dele mamile kılbay koyot, balanga dele jakpay koyosun, koşnaga dele jakpaysın, jamaatty dele jakpaysın, şu taksir tezirek kesse eken dep turasın meşitten. Demek sen adamlardan üzülsen, jakşılıktan üzülgönüň oşol. Koomçuluktan üzülsen, el menen sen biyiksin, elden çıksan kiyiksin bolasın da biyaga. Peygamber hadis aytat. Kimge sılık sıpayılık berilgen bolsa, aga büt jakşılık beriliptir. Kim sılık sıpayılıktan ayrılsa, bütündey jakşılıktan ayrılıptır deydi. Demek, qoomçulukta biz, jana ustazыбыз Abdüşkür Hacı'nın aytkan bir söz var. Men kulk münözüm uşunday. Debeli her kimge mamile kılıver. Menin karakterim uşunday deyiverbe. Senin karakteringdi kötörgönдөй, eldin bari senin apaң emes, eneň emes dep aytat. Çındygynda oşondoy. Kede karakterdi mına oşol emne hiç kimge körsetpeş gerek bolup kalat. Karakteringdi kötörgüдөй, apaң emesbiz deşetken. An İbn Mas'ud radıyallahu teala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ala ukhbirukum bimen haruma aleyhin nar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İbn Mas'ud uşul hadisi jetkiret. Peygamber mınday deptir. Ey cemaat, ala ukhbirukum bimen haruma aleyhin nar. Araňardan tozak aram bolgan adamda aytayım mı dedi. Tozakka taçına kirbey turganını aytayım mı dedi. Kimge tozak aram? Tozak aram bolsa beyişke kiresin degen söz. Araňardan beyişke barbastan tuuru tüz tozakka barbastan tüz beyişke bara turgandarda aytayım mı deptir Peygamber. Sizler dağ hukukunuzlar kelet de kana kim bar? Sizlerin aranızlardan azmi aytam kim bararın? Tahrumu ala kulli qaribin hayyin layyin sahlin. Bardık sılık sıpayı jumşak qoomçuluk menen sılık sıpayı mamile kılgan el arasında jönököy bolgondor bularga tozak aram deytken. Kimge tozak aram? Kim tozakka kirbeyt dese adamların arasında sılık sıpayı olsa oşol tozakka kirbeyt eken.
Kim jönököy bolsa, kiçipeyil bolsa, oşol adam ne bolbayt eken? Tozakka barbayt eken. An Abi Hurayra radıyallahu teala anhu anna rajulan qala, bir kişi mınday dedi. Ya Resulallah, peygamberga keldi dağı, ey Allah'ın elçisi, innali qaraba, menin tuğanlarım var. Asiluhum ayaqtauni, men alar menen jakşı mamileni oңдойм, alar menen tuğançılık katnaşlyk kılam, alar menen mamileni üzöt. Wa uhsin ilayhim wa yusi'una ilayya, men alarga jakşılık kılam, alar bana jamanlyk kılat. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, men alarga sılık sıpayımın, alar bana oray mamile kılat, kıyqırat, başka kılat. Faqala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberga kelip arzdandı. Uşunday kılat men tuğandarım, ne kılam? Oş koldan kelсе mamileni oңдогонго, kiçipeyil bu jönököy болгон hareket kılam, birok oşoga karabasan alar, jakşılıkты bilbesen kıyqırat, mamileni üzöt, jamandyk kılat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. La in kunta kama qulta, eger sen özüň aytkanday bolsaň deydi. Kudum sen aytkanday bol, действительно jakşılık kılıp alar, sana jamandyk kılıp atkan bolsa, fa ka'annama tusiffuhumul malla, anda sen kakput dağlarga çoktu, tozoktu ne alıp bersen, alar özleri üylep alıp atkanday deydi. Yani sen alarga jakşılık kılsaң, alar sana jamandyk menен жооп kaytargany, aların özlerine ele ziyan. Saga emes. Sen jakşılığına jaşasa ola beresin. Wa la yazalu ma'aka min Allah Taala zahirun aleyhim ma dumta ala zalik. Eger sen uşul tuğandaryň bolgon jakşı mamilеңди üzbesen, ulanta bere turgan bolsaň, çındygynda Allah'ın jardamı seni menen deydi. Jamandyk kısa dele taş menen urganda aş menen ur deydi. Alar taş menen urat, men aş menen uram. Aş menen ura bergin, Kudaydın jardamı, Kudaydın rahmatı, mehrimi seni menen dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al sahabaga kabar berdi. Fa an Abi Hurayra radıyallahu teala anhu anna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qal, Abu Hurayra jetkirgen hadiste Peygamber mınday degen. Leysel şedidu bis sur'ati, innema şedidu allazi yemliku nefsehu anil indal gadab. Çındygynda küçtü, çınığı, batır bul meldeşte, jeňişte birödü jeňip alıp, birödü bagındırgan emes. Boy besip raýolga çygyp, volny barbaga çygyp. Innema şadid, çındygynda batır, çındygynda küçlü adam, çınığı sportsmen, allazi yemliku nefsehu indal gadab, açusu kelgen uçurda özün karmay bilgen adam deydi. Trenirovka kılıp, spor zalga barıp, meldeşke katışı birödü jeňgen küçlü emes. Çınığı küçlü bul, açusu kelgende nefsini basa bilip, açusun basa bilgen adam deydi. Bu Peygamber'in sözü, benim sözüm emes. İnna Allah yudafi'u anillezine amanu. Çındygynda Allah iman keltirip, jönököy, sılık sıpayı bolgondorga jardam beret. Allah alar menen birge. Nu'man ibn Mukrin el-Muzani radıyallahu teala anhu qal, sabba rajulun rajulan inda Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kişi aytat, Peygamber'in aslında bir adam ikinci adamды söktü deydi. Peygamber karap turatıyla bir öz keldi dağı ikincisini söktü. Faca'alel masbubu yakul aleykesselam. Jana sögüş uğu atkan. Bir özün uçpayla turatken ekiniz kelip sögörtür. Sögüş uğu atkan joğuşrağı kiçipeyli unçukpasan aleykesselam. Sana salam bolsun, tınçlık bolsun, aman bolun, mayli boptur dedi. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekönün uşul okuyasını körüp. Bir öz sögü olsa bir özü jakşılık aytып atat. Tınç bolun, aman bolun dep. Peygamber anın ortadan sözge koşulup mınday dedi. Ama inna meleken beynekuma. Ekönün ortadan bir perişte var. Yazubbu anka. Senin sögüşlü tosatdağı kullama şatameke haza deydi. Ona kaçan seni sökkönde sögüş tosatkendağı bulanda emes, özün oşonday. Sögüş özüne olsun, sögüş özüne olsun dep sögöt eken. Şununuzlar mı? Bir adam ikinci adam kelip sökkönde Peygamber aytıptır. Bu seni sökkön jok demek, ortadağı perişte payda bolatkendağı perişte. Men misal üçün bu kişini sögüp olmasam, sögüp atsam, perişte ne katken, şumkar uşul sögüşlerin özüne olsun dep ortada perişte bana kaytarat eken. Qala lahu bel anta. Ne deytken? Sen uşundaysın deytken. Wa anta ahqqu bihi. Sen uşul sögüşke tatıktısın. Bul emes, bul jakşı jönököy adam eken dep aytat. Wa iza qulta lahu wa aleykeselam. Eger sen uşu sögüp atkanda sana tınç bolun, aman bolun, amançılıkta bolun dep jakşı söz aytып atkan bolsaң, qala la bel aleyk. Buga da ortaga jok. Buga sen jakşılık kalaba, uşul jakşılık özüňe bolsun. Uşul jakşılıkka sen tatıktısın deytken. Bel aleyk ve enta haqqu bihi. Uşul aytып atkan jakşı tilegiňe,
жакшы каалоолорго бул сени сөгүп аткан адам эмес. Sen татыктуусун ушул каалоолордун тилектериң баардыгы саңа дейт экен. Демек бирөөдү сөккөндө обязательно пас кетип калбайын деп ага теңелсеңиз, анда экөөңүзгө тең сөгүш болсун дейт экен периште. Кичипейилдүүлүк болуп, жөнөкөй болуп, кой мен мусулман адам катары, майыл таксыр болуптур, тынч болуң, сөксөңүз сөкө бериң деп кетип калсаң, периште не кылат экен? Бул сөккөн сөздөр сага эмес, сөккөн адамдын өзүнө, саңа аманчылык, тынчтык, Кудайдын рахматын каалайт экен. Чындыгында пайгамбар дин баштаганда, даават баштаганда жалгыз өзү баштады. Жер бетинде бир эле мусулман бар болчу. Ал мына ошол Аллахтын сүйүктүү элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям эди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хира үңкүрүндө Жебреил периште келип пайгамбарчылык милдетин жүктөп, аятты окугандан кийин коркуп, калтырап, титиреп үйгө келгенде Хадиче энебизге ороп кой мени деди. Коркуп атам, калтырап атам, титиреп атам деди. Хадиче энебиз коркпогун, сага эч нерсе болбойт деди. Сен туугандар менен мамилени оңдойсуң. Бейбечарага жардам бересиң. Сен адамдарга жумшаксың деди. Жер бетинде бир эле мусулман бар болчу. Ошол киши жөнөкөй болгондугу үчүн, сылык, сыпайы болгондугу үчүн бүгүн сиз экөөңүзгө дин жетип отурат. Эгер ошол адам орой болгондо, ошол адам копол болгондо, айбандан да төмөн болуп, Кудайды пайгамбар тааныбастан ыймансыз дүйнөдөн өтмөкпүз. Пайгамбардын сылыктыгы, сыпайылыгы ушунчалык, пайгамбар 10 адамды динге алып келген болсо, 7-өсүн, 8-ин, 9-ун адеп ахлак, сылык, сыпайылык менен чакырган. Hazreti Umar ayткандай, "Kunu du'atan wa antum samit." Оозуңарды жапкан, сүйлөгөн дааватчы болгула дейт. Адеп ахлак менен эле оңоло берсин адамдар. Бул акам мечитке барат, шоның үчүн ушундай жөнөкөй. Ошоның үчүн бул ушундай бир не, кичипейил. Намазга каттаганыңды, мечитке каттаганың көчөдө билинсин жүргөнүңдөн басканыңдан. Кээде биз алхамдулилла мечит болот, жумада башкада, Сулайман той мечитине барсаң деле, Бухари мечитине барсаң деле. Жумадан чыгып тойдо закиста көрсөң, ошол эле жумадан чыккан балдар ошо закиста дагы эч бир айырмасы жок да. Сен бир мечиттен чыккандай болуп, кичине бир жаңы кыздарга аралашкандан, дискотека кылгандан башкадан кичине бир тыйылышың керек эле. Тилекке каршы чык, мечиттин эле дарбазасынан чыктык, олорго кошулуп кетип атабыз. Сен мечитке каттаган адам катары, ыймандуу адам катары, пайгамбардан үлгү алган адам катары жөнөкөй болушуң керек эле. Кыйкырышкан деле ошо допчандар, сөгүшкөн деле допчандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күндө дааватка көчөдө баратса, жана яхуди аял үстүнө мусор ыргытат эле. Күндөрдүн биринде ыргытпай калды эле, пайгамбар бул аялга эмне болду деп эшигин ачып кирди, жана аял коркуп кетти. Мен уруп өлтүрүп коюп башка кылабы деп. Пайгамбар жөнөкөйлүк менен, "Ооруп калдыңызбы, бүгүн чыкпадыңыз. Аллах шифа берсин" деди эле, "Ла илаха иллаллах Мухаммаdur Расул" деп ыйманга келди. Каарган кемпир базардан кайтып жүгү менен баратты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеткирип коёюн деди. Пайгамбардын жолу оң тарапка болсо, аялдын жолу сол тарапка болчу. Пайгамбардын жолу түшпөгөн тарапка. Убара болуп бир канча чакырым көтөрүп баргандан кийин, "Балам, мен сага бере турган акчам жок. Ушул акчанын ордуна кааласаң, эне катары сага кеңеш айтайын" десе, мээримдүү пайгамбар, жетим өскөн, эненин тарбиясын көрбөгөн пайгамбар, "Мен апасыз өстүм, энесиз өстүм. Апалардын, энелердин осуятына, насиятына муктажмын. Айтыңыз апа" дейт. "Балам, Меккеде Мухаммад деген жалганчы чыгыптыр. Ушуга жакын жолобо, анын оозунан чыккан сыйкыр сөз уккан адамдын баарын ээрчитип кетип атыптыр. Адамдарды эски ата бабабыздын дининен кайтарып атыптыр" деди. Пайгамбар ыйлап туруп, "Ошол Мухаммад мен менен" деди. "Эгер ошол Мухаммад сен болсоң, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадур Расулуллах" деп жанакы аял ыйманга келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, "Мен сага ушунча жакшылык кылсам, сен мен жөнүндө ушундай оюң барбы" деп сумкасын ыргытып берип, башына бир уруп кетип калган жок. "О эне, ошол Мухаммад менмин" деди эле. "Эгер ошол Мухаммад сен болсоң, чыныгы дин ушул" деп туруп ыйманга келди. Демек, сиз экөөбүз кээде көчөдөгү мамилебиз менен адамдарды мечиттен качырып атабыз. Хаджаж ибн Юсуф ислам тарыхындагы эки түрдүү пикир бар. Жакшы деп дагы, жаман деп дагы айтышат. Жаман деп айткандар көбүрөөк залым падышалардан болот.
Mına ошол bir balanın ataсын kamap koygan ошол hajjajga kelgende menin atamды kamap koyupsun, boşot deydi. Al hajjajın eşigine var menin atamды boşot degen söz, bu meni öldür degen söz. Hajjajın aldına kirgen ölüm, kayra çıgуу bul, жаңыдан төрөлгөндөй болгон da. Anın han sarayına kirgen adam tiriw çıkkan emes. Men ilim alıp Kur'an okup jursam, sen menin atamды kamap koyupsun, boşot deydi. Men ilim okup jurgen balamın deydi. Neni okudun, neni öğrendin, kana okuçu deydi. Kur'an okusan makul atаңды koyup berem deydi. Olturup anan jana Nasr suresini okuy başlaydı. İza jaa nasrullah. Eger sen Allah'ın jardamı kele turgan bolsa, wa ra'aytan nase yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Adamdardı görösün, alışuda adamlar yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ayatın negizinde yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Allah'ın dinine ne kılat? Toluk cemaat bolup kiret deydi. Al bala Kur'an okuganda yahrucuna fi dinillahi afwaja dep ayatı burmalap okuydu. Kirişet emes, dinden cemaat optum dinden çıgat dep okuydu. Optum dinge kiret degen ayatты optum cemaat bol dinden çıgat dep okuydu. Balam, yadkhuluna mı yahrucun? Dinge optum kirişevince çıkışağı deydi. Ayatta özü turası kандай eken, turası kirişet. Dese janakı jaş bala aytat, adilettүү padişalardın paygambarga okşogon sılık sıpayı jetekçilerinin astında cemaat kiret ile sana okşogon zalimdardın doğrunda cemaat bolup çıgat deydi. Sılık sıpayılık bul, adamlardın dinge kirişine, adamlardın ıymandıulardın sanın köbeyişine sebep bolat eken. Kelin size köz paygambardı erçigen adam katары, paygambardan үлgü adam algan adam katары bir köçöde başka jakta bir jakşı jagızды көрсөткөнгө hareket kılalı. An Abil Ahwas an abihi qala qultu ya Rasulullah Ar-racul amurru bihi fela yuqrini ve la yudayyifuni. Bu kişi aytdı ya Rasulullah, men palança kani ün aldan ötüp baratsam, darbazasının astından ötüp baratsam, al meni çakırgan da jok. Ne kılgan jok? Bir konak da kılmadı. Onu çıkpay ele tamagın jey berdi de arızdandı. Fayamurru bi afa'zihi. Erten oşol akam meni ünden aldından ötöt. Men de oşam çayga çakırbay süylebey koyayım özüne okşap dedi. Kakoy privet takoy atvet kılayım mı ya Rasulullah dedi. Keçe men ötüp barasam salaman bermedi, bu çaygayam debedi, bu es alıp ketem debedi. Bugün oşol meni ümandan ötöt. Al dağı men köçemden ötkönde men de oşan teyim mi dedi. Qal la aqrihi jok. Sen sıylagın jakşılık kılgın dedi. Sen antpegin dedi. Demek taş menen urganda aş menen ur bul paygambardın hadisi bizin ata babaların dindar bolup aytkan nesi eken bul makalla kaw eken. Bul şol paygambardın sözü eken asli. Hakaza kana Nabi sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuhum en yujazul musi'a bil ihsan vel qati'a bis silah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mına uşintip jamandıkты jakşılık menen sıylaganга үйrötetile. Jamandıkты jakşılık menen ketirgenge үйrötetile. Vel qati'a bis silah. Tuğandar menen mamileni üzgöndördü, bekemdegin de үйrötetile. Berbey koygondordu, tıyıp koygondordu, bergenge үйrötetile. Peygamber mına uşintip adamdardı daim jakşılıkka çakıratile. Başka bir hadiste Peygamberimiz "Men kazama gayzan" kim açusun basa bilse ve hu yastati'u en yunfizahu. Açusuna tigen adamdan öçün alganga kudreti jetip durup açusun basa bilse. Ha? Al uralbey kalıp, küçü jetpey kalıp durup "Maylem açuun basıp koyayın" dep emes, ha? Bir tepken bolsa, iki tepkenge kudretin jetip durup açuğundu basa bilsen da'ahullahu yevmel kıyamet ala ru'usil halayk. Allah Teala kıyamata bütündey mahlukatlardı çoğultup koyup durup birinci oşol adamdı çakırat eken. Hatta yuhayyirahu min ayyi huri şa'a. Beştegi imandılar üçün dayardalgan sulu çırayına bir suhtanıp biz elesi etip bol boğun sulu hurul ayn kızlardan birinci sen tandağın anan kalgandar alat deydi eken. Kimge öğretken? Birinci beştegi oşol sulu Allah Teala imandılar üçün dayardagan janakı hurul kızdı kolundan kelip durup, açusun basa bilip, jumşak, sılık sıpayı bolgan adamga sen tanda, senden artkanın bular tandayt deydi eken. Demek sılık sıpayılık bul, kıyamatta Kudaydan en birinçilerden bolup,
сыйлык алганга не болот экен? Себепчи болот экен. Кудайдан эртең кыяматта ардак баракча, ардак грамота алгың келсе, бирөө ачууңа тийгенде жөнөкөй бол. Колумдан келет, сенен немкем деп эле кыйкыра бербе. Жөнөкөйлүк, сылык, сыпайылык бул чыныгы имандуулун неси дейт? Сыпаты дейт, касиети дейт. Мына ошол биз жөнөкөй, сылык, сыпайы болбогондун айынан кайра-кайра ажырашуу, кайра-кайра урушуу Кудай сактасын. Hazreti Umar radıyallahu teala anhu aytat: "Ta'allamul ilma ve ta'allamul lil ilmi as-sakinete vel hilma." İlimdi öyrengüle, ilim öyreniş üçün uğuştu, jönököy boluştu öyrengüle deydi. İlimdi bolgula biroq, ilimdi boluş üçün, ilim majlisinde olturuş üçün birödün sözün uqqandı, anan jumşak bolgondu öyrengüle deydi. Kede sabak ötüp atkan agayın, damılan kıykırı öret başka kılat, oşogo çıda deydi. İlim oşonda jugat eken. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu aytat: "Leysel hayru en yeksura maluk ve veladuk." Jakşılık bul senin akçаңдын, bala çakаңdын köptük emes. Walakinnel hayr, çınıgı jakşılık en yeksura ilmuk, çındığında senin ilimiңdin köpeygönü. Ve ya'zuma hilmuk, anan açuğuna jumşaktığın ne üstem kelgenige. Ve en la tubahin nase bi ibadetillah, anan adamların aslında ibadatın meye maqtanıp tekeverden bev. Ve iza ahsanta hamidallah Teala, eğer sen ibadatı tak atkarıp imandı bolup meçhit joluna düşüp beken bolup kalgan bolsaң, anda Kudayga maqtap ayt. Ve iza asa'ta, eğer bir günah kılıp koysaң, istagfartallah Teala, anda Kudaydan kechirim sile. Mına uşunçunu imandıudun sıfatı deydi. Ha? İbadatı жақсы kılıp koysaڭыз, men namazga mesele жүрөсүңөр da dep emes, Kudayga көбүрөөк ayt. Kuday sana hidayet berip uşul jolga düşüp kaldың. Günah kılıp koysaң, sen sebep uşunday boldun debesten, Kudaydan kechirim tile deydi. Hasan al-Basri aytat: "Utlubul ilm." İlimdi talap kılgıla. "Ve zayyinuhu bil vakari vel hilm." Al ilimdi or basıruluk, sılık, sıpayılık, danışma, jumşaktık menen qo'zdoqla deydi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun. Jaratkan Allah Taala aytılgan sözlerge amal kıluvchilardan kılgan. Allah'ım mına uşul peygamberden sıfatı jönököylük, sılık, sıpayılık eken, bardığızga mına ошондой jönököylük, sılık, sıpayı sıfat bergen ya Rabbana Rabbul alamin. Jaratkan Allah Taala özüň kıyamatda özüňnün astından seylik alganlardan kılgan. Birinçilerden bolup eşike kirүүчүlerden kılgan. Jaratkan Allah Taala bizdin arabızda arazdaşıp, tarınışıp жүргөндөр bolsa Allah'ım özüňnün Kur'an'da ayetlerinde peygamberдің sözlerini uqtuq, çıqqandan keyin keçirişip, sabır kılıp, bir-birimiz men ынтымақ, беримдикте сылык сыпайы болгондо насип кылгын. Мына ошол ынтымақ, сылык сыпайы жашаганыбыздын берекети менен кыяматта өзүң алгачкылардан болуп эшикке киргизгин. Ва саллаллаху таала ала хайрul Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah.